Saluton al ĉiuj, jen Ivudi, vi dio, kaj ĉi-nokte mi devas paki ĉion por mia vojaĝo al Balio kaj poste al la kongresejo. Nu, mi devas diri, ke dum ĉi tiu vojaĝo ĝi daŭros preskaŭ 2 semajnojn. Mi nur povas porti kun mi unu solan tornistron, ĉar mi ne volas pagi por kontrolita pakaĵo, do mi devas meti ĉion en ĉi tiun tornistron. Do, mi faras tion nun, kaj vi devas suferi kun mi, kiam mi elektas ĉion. Do, jen la tornistro, kaj ni povas komenci paki ĉion. Do, unue ni bezonas multe da subvestoj. Do, unu, du, tri, kvar, blua, kvin, kaj ses. Do, ses subvestoj, ĉar mi ne purigis la aliajn. Kaj ankaŭ mi bezonas kelkajn parojn da ŝtrumpetoj. Do, unu, du, tri, kvar, kvin, fek, mi ne havas pli. Kaj kompreneble mi bezonas kelkajn ĉemizojn. Do, unu blua, dua blua, kaj oranĝa, bone. Kompreneble mi bezonas unu tigran kostumon por la tre bona sekso kiun mi havos. Mi bezonas unu brunan t-ĉemizon por dormado, ĉar kiam mi dormas mi ne bezonas pantalonon. Kompreneble mi bezonas mian tekokomputilon, tiel mi povas fari la redaktadon kaj ankaŭ la muntadon kiam mi estas tie. Kompreneble mi bezonas kelkajn tranĉilojn por ke mi povu tranĉi mian enaviadilan manĝaĵon. Do jen unu, jen du, jen tri, kaj jen kvar. Bone, mi aŭdis ke en Balio estas tre varme, do mi decidis alporti kun mi mian ventumilon. Kaj se la vojaĝo iomete enuigas min, mi decidas alporti kun mi mian dinosaŭron. Do jen ĝi, sidu tie. Estu bona, dinosaŭro. Kaj bedaŭrinde lastatempe mi fekis multe, do mi bezonas iom da necesejo papero. Do jen unu, jen du, oh fek, jen tri, kvar. Bone. Kaj mi aŭdis, ke Balio estas tre timiga lando, do mi decidis alporti kun mi mian grandan elmon, ĉar mi bezonas iun por konsili min. Do, jen elmo! Elmo, estu ĉi tie, bone? Do, mi kredas, ke tio estas ĉio grava. Do, tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidas vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mia granda elmo trovos vin. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.